Pas budak-budak tu la besak, Esau ni kesenengannyo beburu. Amen Yakub lebih seneng mendep di rumah. Ribka lebih nyayangi Yakub, tapi Ishak lebih sayang samo Esau. Kapan ari, pas balek dari beburu, Esau kelaperan nian. Uji Esau ke Yakub, "Tolong enjukke aku masakan yang la kau bikin tu." Uji Yakub, "Sebelum tu, kau enjukke dulu hak-hak anak petamo kau ke aku." Laju Esau ngenjukke hak-hak anak petamonyo tu ke Yakub. Abis tu, Yakub ngenjukke masakannyo ke Esau. Pas Ishak la tuo nian terus matonyo la buto, Ishak nak mberkahi Esau. Tapi, Ribka samo Yakub ngotai Ishak dengan caro Yakub ecak-ecak jadi Esau. Yakub makek baju Esau, terus makek kulit kambing di leher samo tangannyo. Yakub dateng ke Ishak, ujinyo, "Aku Esau. Aku dateng supayo kau pacak mberkahi aku." Pas Ishak ngerabo kulit kambing terus nyium bauk bajunyo tu, Ishak ngiro amen Yakub tu iyolah Esau, terus mberkahinyo. Esau jadi benci nian samo Yakub, karno la maling hak anak petamo, jugo berkah yang seharusnyo dio dapet. Laju dio berencano nak mbunuh Yakub pas abanyo la mati. Tapi Ribka ndenger rencanonyo Esau. Laju dio samo Ishak ngongkon Yakub pegi jauh, untuk tinggal di rumah sanak keluargo Ribka. Selamo betaun-taun, Yakub tinggal samo sanak keluargo Ribka. Dio kawin, terus punyo 12 anak lanang samo sikok anak betino. Allah jadike dio kayo rayo. Pas la 20 taun, Yakub balek lagi ke Kanaan. Dio gawak seluruh keluargonyo, babu-babunyo, jugo ternak-ternaknyo. Yakub mati ketakutan. Dio pikir Esau masih nak mbunuh dio. Laju dio ngongkon babu-babunyo gawak banyak ternaknyo untuk dienjukke ke Esau. Uji babu-babunyo, "Hamba kau Yakub nak ngenjuk kau ternak-ternak ni. Denget lagi dio dateng." Ternyato Esau la maafke Yakub. Terus dio wong seneng nian pacak betemu lagi. Yakub idup tenang di Kanaan. Terus Ishak mati. Yakub samo Esau yang nguburke dio. Pejanjian yang la Allah janjike ke Ibrahim diteruske dari Ishak ke Yakub.